Tini oro press meet khlaimani karon wngkhe Dhanpur bai Boxnagar ni by election ni twiwi Tipra Motha ni, Tipra Motha tamo khlainai, oboni twiwi no chwng tini oro press meet ma khlaio. Hwnkhe oro chwng sakha je Tipra Motha ni kunu candidate kwrwi, hwnkhe je Tipra Motha ni vote rinani muchungnai rok, borok biyang rinai, biyang riya, aboni twi phano chwng salaikha borok bai. Norok sobono rinani muchung obo ri mannai, tamono rinani muchung obo norok ri mannai. Chwng kuno chini voter rokno aro ridi, aro ta ridi hiya kho. Ebong 3 tarikho chwng finally official decision le chwng rinai, kintu chwng khula khuli chini candidate kwrwi, boni bagwi voter rokno chwng oro freedom chwng rikha. Borok je borokni bagwi borok kaham wngnai, bono naiwi no borok vote ma rinai. Tamni bagwi candidate norok narwkliya? Ha? Candidate tamni bagwi Tipra Motha ni candidate tangwi Dhanpuro riliya na? Oro chwng nukha, oro riwi bono chwng bwswk chini organizational ni lab wngnai. O lab wngmani lai oro chini bagwi khoti de wngno, obo bo chwng naio. Oro jehetu chwng khub minority, chwng last assembly election o bo nukha, obo tei oro bo chini bisingo onek oro analysis rok wngkha. Tabuk party ba rinai no nangnai hai hinwi rimani bo chwng muchungya, chwng bo bibhinno lama twi uansugwi taklai riliya. Ebong obo riyokmani no chini bagwi kaham. Tam bagwi kaham wngkha je chwng nainai je tabuk national party rokno borok tamo khlainai khlaiya, chwng bai salaimani bo kwrwi, ebong chwng bo borok bai bo chwng bargaining bo thangya, oroni bagwino chini poila hoiteno uddesho aro chwng chini kuno candidate riya. Obono karon je chini songothon taibo rak rinai nangnai, obo naiwino chwng aro riliya. Hingke sir, tabuk o jaga ni je Dhanpur bai Boxnagar Tipra Motha ni borok, borok sabono vote rinai, amtwino specific kuno mothano sai Abo chwng taising bo sakha je obo aroni voter rok, borokno chwng ri rikha daitto, norok bo candidate no kaham, norokni bagwi bo candidate kaham, abono norok nai ridi, ebong rinai riya abo borokni bepar wngkha. Duita seat ni bo public ni opinion tam mankha sir norok? Tamo mankha norok bongni, mane bongni feedback opinion tam mankha? Obo nwng rikhlai le joto mannai, riyong khlai maya hai kok thangya bwle. Obo tei by election rok ba bo chwng buchijak je chini aro local ni borok bo, chini oro voter bo kom. Oro chwng tabuk 13-14 din chini netritwo rok thangwi guri phaikha. Daily borok meeting khlaio. Obo chwng important kom rimani kok ya, important chwng riwi no tongo, jate aro public rok, voter rok, borok kaham bwthai manthung, obo chwng muchungwi no chwng ri tongo. Kintu chwng poila hoiteno chini siddhanto chwng candidate riya hwnkhe ba jokhon voter boro rinai, aboni bo chwng borokno aro ridi hinmaliya, borokno chwng khula khuli borokno freedom of vote obo chwng borokno rikha. Da miya swk jora amchaio thangwi norok je obo hai khe leader rok thangwi obo hai khe norok bo feel khlaimani, abo tamni bagwi norok khlai tongo? Chwng borokno aswkno aswosto khlaikha je naidi chini candidate kwrwi tabuk norokno chini oroni local ni netritwo. Norok daitto mananai jate chini supporter, chini voters rok kuno borok mislead wngya twi. Onek jon rang bai, bibhinno bai mislead wngnai, waisa yang thanglai tei phirok mai wngnai, waisa thangwi bobono bo, bobo CPM thangkha, bobo BJP thangkha, hinjakya twi narao narao ni daitto narao ma palainai. Obono borok chwng bujok rikha. Jetuk chini borok bo waisa thangkhlai, tai phirok maya de wngno. Obo tei bo chwng sakha ta.